Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Fedě a chci vám ukázat své prezentace s předmětu MGA. Jako téma si vybral meč král Artura, který našel jsem na webové stránce Justina Adams. První úloha byla bitmapa. Používal jsem program Photoshop. Našel jsem 3D modely zamku, nastavil jsem svět a udělal jsem render. Pak postupně doplňoval jsem fotografie podlahu, vlastní postavu, stín a jinými detaily. Друга улога була векторизація. Поуживав в Inkscape, а Photoshop. Обтагував сам поводні фотографії, обарвив сам, а взникли мій висліток. Послідній укол був 3D-модел. Уділав сам міні-слайдшоу, як випадала моя перша праця в блендеру. В блендеру сам зачаточник, а було то приємні 20 годин стравини в праці. Поуживав сам Mirror, зужував, а витагував пожелал сам разные иные техники. Где же уж модел сам доделал, так посчитал саму текстуры и барвы. Пак сам сцену стулом, а вырендеровал сам. А то я мой выследок. Дякую вам за позорность.